Oni tu przyjechali, żeby proklamować niezawisłą Republikę Górnośląską. I ta Republika Górnośląska to miał być taki sztat na muster Szwajcarii. Witam Was, Rostomili ze Kędzina. Jest ze mną Bruno, Wewagen, Weronika za kamerą. A kajmy są? Są my na placu przed starostwem Kędzińsko-Kozielskiego Krysu. No ale co to było pierwej? To był Rathaus, który powstał w 1912 roku. Rathaus gminy Kędzin, która rachowała wtedy 5000 personów. To wszystko tak się rozwinęło. Dzisiaj kojarzymy Kędzin jako wielkie miasto, Kędzin-Koźle, budynki ze wielkiej platy. I w tej rzeknie tu nie ma nic zwiedownego. Są fest zwiedowne historie i to będziemy Wam dzisiaj pokazywać. Kędzin po 1945 roku Kędzierzyn. W latach 1934-45 Heidelberg. To dzisiaj tajla miasta Kędzin-Koźle, które jest głównym miastem w okresie kędzińsko-kozielskim i drugim największym miastem we województwie opolskim. W Kędzinie kwateruje około 45,000 personów. Dorf Kędzin lokowali na magdeburskim zakonie w 1283 roku. W 1902 do gminy Kędzin dokuplowali Pogorzelec, a w 1933 Kuźniczka. W 1951 Kędzin dostał miejski zakon. W 1973 do Kędzina dołączyli Blachownia. 30 października 1975 roku Koźle, jako też Chłodnica i gmina Sławęcice i jeszcze 3 dziedziny, o których za tydzień będziemy rozprawiać, dokuplowali do Kędzina. I tak powstał dzisiejszy Kędzin-Koźle, który ma prawie 52,000 personów. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku 2,86% personów, którzy kwaterują w mieście Kędzin-Koźle, zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 86% mieszkańców Kędzina zusammen z Pogorzelcem welowało za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą około 70 km na zachód od Katowic. Przed amtem mamy tabula kaj je szrajbnięte po 5 gotkach. Po polsku, po niemiecku, po czesku, po angielsku, po francusku. Ja się pytam, kaj je śląsko gotka? Nawet po francusku szrajbli, kiedy nie kaj tutaj francuzery, a po śląsku nie? Tu jest więcej Ślązoków niż Francuzerów, niż innych, no Polaków jest więcej tutaj niż Ślązoków. Doczką się tego? Tej śląskiej tabule? Plac je. Na placu mamy pora dynkmalów. Robert Koch, który narodził się w 1843, umrzył w 1910, noblista. Wyodrębnił prątek Gruźlicy. I tutaj w lazarecie w Sławiencicach, w lazarecie miana Augusta Hohenlohe, kludził wieloletnie badania. Stosował nowatorskie metody leczenia tej śmiertelnej wtedy choroby. Lazaret bez długie lata działalności od Kocha radował się uznaniem i renomą. Fajnie, co jest ktoś ze starej niemieckiej historii miasta. No i druga persona, doktor Władysław Opolski. Narodził się w 1915, umrzył w 1980. Pierwszy powojenny dyrektor lazaretu w Kędzinie, lazaretu świętego Antoniego, absolwent Uniwersytetu Jana Kazimierza w Lwowie. I to pokazuje, jakie persony tutaj przybyły po 1945 roku.
Po drugiej zajcie anonimowy baniosz. O banie jeszcze będziemy dzisiaj sprawiać pod koniec. No i anonimowy chemik. Też o chemicznych werkach będziemy sprawiać. Ronie mrowiec jakiś mi łazi po szłapie. Będziemy sprawiać o tym jeszcze pod koniec filmu. Jerzech przed rzymskokatolickim kościołem pod wezwaniem świętego Mikołaja. Powstał on w 1902 roku. W stylu neogotyckim zaprojektował go architekt Ludwik Schneider. Po II wojnie światowej do lat 80. XX stulecia reskierowały tutaj łoblaty. Nie skorzej przeniosły się do nowego kościoła też w Kandżynie i są hań do Teroski. Gadają, co pierwszy kościół w Kandżynie powstał w XVII stuleciu. Był to kościół drzewiany, a stoł hań, kaj dzisiaj mamy czwarty peron na Bahnhofie, zlikwidowali go w 1913 roku. Kościół jest niby zawrzyty, niby odewrzony, tam ze boku można wleźć, no ale nie widzimy głównego ołtarza, ino bok i zadek. Przy kościele po mojej prawej zajcie mamy Kirchhof. Sam mamy kościół wanielicki, augsburski, konfesyje, to jest luterski. Powstał on w sznicie neogotyckim w 1903 roku. Pierwszy był filiałem kościoła w Koźlu, o którym my sprawiali 2 tygodnie do zadku. W 1934 stał się osobną farnością, a w 1948 odprawili po wojnie pierwsze nabożeństwo i od wtedy do dzisiaj jest filiałem zabrskiej farności. Co 2 tygodnie przyjeżdża tutaj farosz ze Zobrzo i odprawia nabożeństwa. We wielu górnośląskich miejscowościach mamy kościół katolicki, mamy wanielicki, no i to, żech wam dzisiaj pokazał. No i mieliśmy synagogi, nie? Żydowskie bożnice, teraz ich nie ma. No ale tutaj nie o synagodze, bo sam synagogi nie było, a o prawosławiu. Za chwilę wam rzekna coś o cerkwi, zaraz ją uwidzicie, no ale najprzód ogólnie o prawosławiu. W zasadzie przed II wojną światową nie było na Śląsku prawosławnych. Po II wojnie światowej pojawili się, no ale głównie na Dolnym Śląsku, no Łemkowie, Bojkowie, to jest ludność prawosławna, no a też grekokatolicką. Nie? Co do kościoła prawosławnego, czym on się różni od katolickiego kościoła? No doktrynalnie prawie niczym, obrzędowo trochę. W 1054 roku była wielga schizma. Mianowano ją niekiedy schizmą wschodnią, no ale to nieprawda, bo to oskarża prawosławnych. I genau wtedy, w 1054 roku, rachujemy tak symbolicznie, powstał na wschodzie kościół prawosławny, na zachodzie kościół katolicki. I tak jest do dzisiaj. Słuchajcie, od zaczątku były różnice. Tak po Tajlungu cesarstwa na wschodnie i zachodnie w 395 roku cesarstwa rzymskiego. No i na wschodzie sprawowali liturgię po grecku, na zachodzie po łacinie. Na wschodzie księża mieli brody, na zachodzie nie. Na wschodzie liturgię bardziej rozbudowano, inkszo, tako na zachodzie bardziej prosto. Na zachodzie wkludzali Poleku celibat, na wschodzie tego celibatu nie było, on tylko ino zakonników i biskupów. Co jeszcze, słuchajcie, dali chleb przaśny na wschodzie, na zachodzie chleb bez drożdży, hostyjo, ja. No i te na wschodzie ikony, na zachodzie nie. No i roztomajte te różnice moglibyśmy godać. No i spór doktrynalny o filiokwę. Pochodzenie Świętego Ducha. Prawosławni gadają filiokwę,
czyli od ojca bez syna pochodzi. Katoliki i na zachodzie, no też protestanty go dają, od ojca i syna pochodzi. To jest spór doktrynalny, to jest taka filozoficzna różnica. Jako doszło do Potajlungu? No z kuli polityki, z kuli reskirowania. Ja? W 1054 roku legat od papieża Leoka IX przybył do Konstantynopola i ekskomunikował patriarchy Konstantynopola Michała I. Ino, że papież, patriarcha Zachodu, można powiedzieć, już wtedy nie żył. Legat działał na własną rękę. Co zrobił Michał I? Zwołał synod, spalił bulla i ekskomunikował legatów. To już można powiedzieć, że ta ekskomunika do końca nie ma wiążąco, no ale ten Potajlunek trwa do dziś, choć myśleli, co on będzie ino na chwilę. Czemu do tego wszystkiego doszło? Też patriarcha Zachodu, czyli biskup Rzymu, chciał mieć coraz więcej władzy i on się mianował papieżem. Pierwej to było tak, co było 5 patriarchatów: Rzymu, Konstantynopola, Aleksandryję, Jerozolimy i Antiochiję. Biskup Rzymu był primus inter pares, pierwszy między równymi. Kiedy był jakiś spór, odwoływali się do niego, no ale nie był on tym, kim nieskorzy był. Wschodni kościół był troszkę inaczej zorganizowany. Na wschodzie był też kaiser, ja? No bo cesarstwo wschodnio-rzymskie przetrwało, zachodnie upadło we 476 roku. Tam biskup miał coraz to więcej władzy. No i co zrobił we XI stuleciu? Nakazał na południu Italii, które wtedy było pod reskirunkiem Bizancjum, nakazał odprawiać liturgię na sposób rzymski. No, co nie spodobało się patriarsze Konstantynopola. Ten zawarł kościoły łacińskiego obrządku usia. No i z kuli tego ten legat, to co żech powiedział, ekskomunika, musiało tak być. No myślę, co Egipcie albo nie skorzej doszłoby do tego, no bo te różnice były coraz to bardziej i te haje jakoś tam były. Słuchajcie, dzisiaj prawosławny kościół ma autonomię, to jest polski autokefaliczny kościół prawosławny. Tu reskiruje we Rzeczpospolitej patriarcha, biskup, to nie ma patriarcha Sawa, to nie ma, że to jest patriarcha Moskwy i Trzech Rusi, to jest tu niezawisłe. To są autokefalie, autonomiczne kościoły. No, prawosławnych jest wiele na świecie, a we Rzeczpospolitej podług wszeobecnego cenzusu 500 000. 500 000, no ale to się tylko obywateli polskich, no ale są jeszcze Ukrainioki, którzy we większości nie mają obywatelstwa. Toż myślę, co dzisiaj prawosławnych we Rzeczpospolitej nawet kole 2 milionów może być. No i kaj dzisiaj są, no głównie w dużych miastach, no a kaj byli wcześniej, kiedy Ukrainioki się tutaj jeszcze nie pojawiły na Podlasiu. No hań, mamy dziedziny, kaj, mamy ino cerkwie prawosławne, nie ma niekiedy kościołów, albo kościoły jakieś są małe, cerkwie większe. We samym Białymstoku, stolicy Podlasia, mamy 12 cerkwi prawosławnych. Mamy cerkiew, co było odróżnić, to tradycyjnie takie te prasłowiańskie miano na kościół, no ale możemy powiedzieć kościół, możemy powiedzieć cerkiew prawosławno. No i tak to wszystko wygląda. Bo prawosławnych my jeszcze nie rozprawiali bez to. Dzisiaj takie krótkie wkrócenie, bo moglibyśmy naprawdę godzinami na ten temat gadać. Mamy tutaj przyleżytość, bo za chwilę wam będę rozprawiał o cerkwi prawosławnej, o prawosławnych na Śląsku. No i mamy rzeczoną ode mnie cerkiew prawosławną pod wezwaniem ikony Boga Rodzicy wszystkich strapionych radości. Taką nietypowo cerkiew, prawda? No bo to był
normalny budynek mieszkalny. Kupili go i zaadoptowali na prawosławny chrom. Budowany był, przekształcany w latach 2013-14, no tu chciał powiedzieć 1000 coś, no bo te wszystkie chromy, które no, otaczają kiedy godą, są we 1900 albo 1800 coś. Tutaj to je dopiero niedawno historio. 13-14 rok, poranoście lot. We 2012 roku odbywały już się tutaj prawosławne liturgie kaj we kościele wanielickim, o którym że dzisiaj godą. Hań pora 10 personów uczestniczyło. No, godali, nie wiem, wiele genau tutaj dzisiaj je kaj wcześniej jeździli, no albo do Wrocławia, albo do Sosnowca. Wiemy, co w Sosnowcu jest cerkiew prawosławną, no ale to nie ma Śląsk, to jest Zagłębie historyczno-Małopolska. Ja, to już zaadoptowali ten budynek i dorobili kopuły. Kopuły we Bierawie, tutaj poblisku wykonali, a krzyże przywieźli z Lwowa. No musieli, no nie musieli, to jest taki symbol, można powiedzieć. Trafiliśmy tutaj faroża, że z nim zagodą, powiedział, nie ma czasu, za bardzo nie ma czasu, no ale zezwolił, co bych w los i knipsnął, zrobił taką przebitka, toż mocie cerkiew Dryny. No i to jest jedyną cerkiew, pierwszo i na razie jedyną cerkiew we województwie opolskim, choć w Opolu są plany, co by cerkiew budować. Na razie prawosławni trafiają się ponoć, jeśli to się nie zmieniło, we katolickim kościele Pietra i Paula z kuli tego, co jest coraz więcej Ukrainioków. Słuchajcie, my są w ogóle na placu przed katolickim kościołem, o którym my już rozprawiali. No i hań mamy cerkiew. Ka jeszcze są cerkwie na Górnym Śląsku. To nie ma jedyną na Górnym Śląsku. No we Bielsku już się buduje, no ale nie poświęcono. Mają święcić latoś. Przodziej, kiedy my byli we Bielsku, że godą, co we jednym ze kościołów katolickich były liturgie prawosławne. Kaj dali. No we Łostrawie Pustkowiu od 2003 roku funguje kaplica Aniołów Stróżów. Mamy jeszcze we Łostrawie Michałkowicach, nie wiem genau od którego roku. No i we Łopawie od 1970 roku i zdomi się, co to jest, no i starsza cerkiew na Górnym Śląsku, jeśli jest jeszcze jakoś starsza, szajbnijcie. No i Dolny Śląsk przede wszystkim, no Wrocław, u 60. i 70. lat jedna, druga farność funguje, no ale tam większo historii o tych prawosławnych więcej. Ja często te prawosławne kościoły są przerabiane ze katolickich kościołów, albo na Dolnym Śląsku z ewangelickich, no ale to we 60-70 latach, no to już mogły być katolickie. Słuchajcie, kaj jeszcze, no we Świdnicy je, no na Dolnym Śląsku jeszcze na zicher kaj są, no ale mam cosik ciekawego dla was. Wiecie co przed II wojną światową, a nawet przed I wojną światową na Śląsku, na Dolnym Śląsku była prawosławna cerkiew. Jako to? No we Girbersdorf we 1901 roku powstała. Jako to dzisiaj po polsku jest, no, że zapomniał. To je na Dolnym Śląsku. Czemu hań? No, kuracjusze wybudowali, kerzy hań przybywali ze ruskiego carstwa. Jeśli ktoś wie, co była jeszcze przodzi jakaś prawosławna cerkiew, beispiel w XIX stuleciu na Śląsku, aj szrajbnie, no ale myślę, co w Gerbersdorf była pierwsza. Sumy na cmentarzu radzieckich wojaków. Jest to jeden ze największych takich cmentarzy, wojennych cmentarzy na placu dzisiejszej Rzeczpospolitej. Spoczywa tutaj ponad 18 tauzenów sowieckich wojaków. 192 jeńców wojennych, nie wiadomo jakiej nacji. Sowiety, być to nie ma nacji. Jakiej nacji są ci, którzy tutaj spoczywają? Większość spoczywa we zbiorowych grabach, no ale są też graby
indywidualne. Mamy tu miana, mamy jakieś cyrylicą szrajbnięte. Ja? Pierwszy ukraiński front, który tutaj przechodził, składał się głównie we 60% ze Ukrainioków. Toż musimy przyznać, co tutaj kaś kole 50% tych wojaków to Ukrainioki. Są też Poloki. Czemu Poloki? Poloki, które służyły we wojsku polskim, kiedy nie skorzej te place wschodnie były zajmowane od Czerwonej Armii, to Poloki były wcielane do Czerwonej Armii. Tak samo Ukrainioki, ja? Chcieli albo nie chcieli, musieli się bić. Wiadomo, byli też fanatycy, którzy chcieli się bić, no ale większość z tych młodych synków na zicher nie chciała się bić. A nawet u tych Sowietów, którzy naprawdę tu wiele zła uczynili, były persony honorowe. Friedhof powstał w latach 1952-56, to już jeszcze we stalinowskim okresie. I pochowane są tu wojoki, które poginęły na placach południa Górnego Śląska. Jest ze mną Peter Zdanowicz, miłośnik, badacz, popularyzator śląskiej kultury, historii i przyrody, żurnalista, poeta, fotografer, muzyk, publicysta, autor buchów, filmów i artykułów o Śląsku. Ja? Richtig? Wszystko? No dobra. Mieszkasz w Kędzinie albo w Koźlu, bo jeżeli jeszcze się zapomniał Ja zapytać. mieszkam w Kędzinie. Nie, ja richtig mieszkam na Pogorzelcu, bo to była Blank Inkszo dziedzinka jeszcze. To jeszcze będziemy, myślę, może przy trzecim tajliku. Najpierw chcemy pogadać o banie, bo są my genau przy Bahnhofie, za mną jest, za nami jest Bahnhof. I no, gdyby nie ta bana, to dzisiaj nie byłoby takiego miasta. I rzeknij, czemu ta bana powstała tutaj, a nie we Koźlu? No dyć, to była malutko dziedzina, prawda? Ja. To jest tak, i że ja tak w ogóle bych zaczął od tego, że można bardzo mało jest takich placów, które swój rozwój zawdzięczają ino jednemu faktorowi, tej banie. I na dodatek jeszcze to wszystko się toczyło bez taki cufal, nie? Imętny cufal. Czemu? No bo ta sztreka pierwsza, która tu była pokludzona, banowo, to była w ten czas była mianowana za Oberschlesische Eisenbahn i ona kludziła ze Wrocławia do Mysłowic. Myślę, jak każdy, kto na Śląsku mieszkał, to aby w życiu jechał albo z Gliwic do Opolu, albo z Opolu do Kędzina, albo z Katowic do Gliwic i to jest ta sztreka, imętnie. I teraz tak, ona jest bardzo zacna, bo ona jest najstarsza na całym Górnym Śląsku i na przestrzeństwie teraźnej Polski. Ona była jedną z najstarszych też w ówczesnych Niemcach. I kiedy w 1842 roku kludzieli pierwszy odcinek, pierwszy tajnik z Wrocławia do Oławy, ona była w ten czas starsza nawet od tej kolei słynnej kolei warszawsko-wiedeńskiej. No i potem budowa przyszła już na przestrzeństwo Górnego Śląska i między Opolem a Gliwicami największym, najsroczym miastem było Koźle. Tak jak dzisiaj Kędzierzyn-Koźle. No i tam einfach miała być pokludzona ta sztreka. I no była utropa taką, i że Verwaltung wojenny pruski uznał, co by sztreki były oddalone od postrzodka festungu najmniej o 5 km. Genau. No to porachowali te 5 km i wyszło im, że ta sztreka ma być pokludzona w najmniejszej dziedzince. To była najmniejsza dziedzinka ze wszystkich, które tu były. 300 personów? Kaś? Ona miała 300 personów razem z tym Pogorzelcem, co ja o nim wspomniał,
A sama To już miała... wtedy przynależało, ten Pogorzelec przynależał? Nie, i no oni to liczyli do kupy, bo tam była wspólna szkoła, wspólny taki... Rozumiem. I tak richtig to tu było można 100 personów Aha. w tym całkiem O, tam. pieronie, no. Bestuż nawet przez pierwsze 30 lat przystanek był w Kanżynie, a nazywał się Anhaltepunkt Kozel. No, genau, no nikt nie wiedział, co to jest Co to Kanżin, jest, no. nie? A o Kozel wszyscy wiedzieli. Kanżin albo Kandziarzin, że tak też słyszał, no dzisiaj jak Kędzierzyn, nie? Ja. Jako to richtig po śląsku powinniśmy mianować? Znaczy ja myślę, że my i po śląsku, i tak w całości powinni mianować ten plac za Kanżin. Bo dzisiaj go dają, tak propagandowo go dają, i że te richtig pierwsze miano, pierwotne, to jest Kędzierzyn. A Kanżin to jest te miano niemieckie, germańskie, zgermanizowane. Genau. To jest nieprawda. Ja. Po pierwsze Bestuż, i że jak te miano się tworzyło, to tu przewożała kultura czesko, morawsko, śląsko, o niemieckie jeszcze nie było mowy. Tyż polsko. Przechodnio, bez 200 lat. Po drugie, Niemcy we swoim, i to jest moim zdaniem taki już dokumentnie immentny argument na to, i że to nie jest niemieckie miano, ponieważ Niemcy nie mają w swoim alfabecie głoski Z. Ja. Przez Bestuż ten Brzęczyszczykiewicz, którego nie poradzili wygodać. Bestuż ten Niemiec, co by uznał te miano, to by musiał być immentnym idiotą. Genau. Stworzyć miano, którego się samemu nie idzie wypowiedzieć. A skąd się wziął Kędzierzyn? No bo po 1945 roku była taka idea, ten stalinowski werbalką wkludzać te nie? Ja, żeby kaj się ino do wkludzać te on i te inne osobliwe dla Polaków głoski, co by potem szło powiedzieć, no patrzcie, w tym mianie są takie głoski, które ino w polskim fungują alfabecie, Bestuż to jest dowód na to, iż to miano jest odwiecznie polskie, no i... No a za Hitlera zmienili miano na Heidelberg. Heidelberg. To było miano takiego powiedzmy działacza, którego zresztą Hitler tam to był jego przeciwnik. No, ale... Genau. Okej, by to było niemieckie miano, to by nie pomieniali w 30 tam, genau. 6 kerem to tam było. Słowiańskie były ino pomieniane, tuż to jest dowód na to, że to jest miano słowiańskie, genau. Śląskie i tak się powinno godać, no ale nie jedne takie miano, nie? Miano jest ważne, ale ten Bahnhof i całko ta bana była też jedną z największych węzłów kolejowych na całkiem Górnym Śląsku. Bestuż tu się działy bardzo zacne rzeczy. Na przykład ten tunel, który widzimy, był zbudowany w 1915 roku, a tutaj mamy taką kolonię Zidlongów, która była zbudowana już w 1880 roku. I też by nie było w tym nic specjalnie ważnego, ale jeden z tych domów w 1914 roku zastawiał rozbudowę tej bany. I został wtedy na specjalnych szryngach przeciśniony 100 metrów dalej. W 1914 roku. Teraz mamy 2024 rok i takich rzeczy też za bardzo nie robimy. 9 grudnia 1918 roku było tutaj fest ważne trafienie, o którym się nie godo. Kanżyńsko konferencjo. Czemu tutaj? Czemu nie we Łopolu? Czemu nie we Bytomiu, Raciborzu? No co taki Kanżin, w którym mieszkało wtedy pora tausendów personów, taki dorf? No, czemu tutaj? Co on znaczył? I co to tak richtig była ta konferencja? Co ani Poloki, ani Niemcy o tym nie gadają? No to już Poleku, ale na wartko. Po pierwsze, Kanżin był wtedy richtig małą dziedzinką, która miała 4000 person. Ale tak jak już prędzej wspomniał, był tu jeden z największych węzłów kolejowych banowych na całkiem Górnym Śląsku. Ale było coś jeszcze. Jak wejrzymy na landkarty, to ten Kanżin jest genau w pośrodku Górnego Śląska. Genau. Tu się krzyżowały wszystkie sztreki, wszystkie
wszystkie trasy, wszystkie szlaki i tutaj było lekko dojechać z każdej tajle Śląska, ale też z Wiednia, z Pragi, z Berlina. I beztuż te wszystkie politykery, które tu przyjechały, spotkały się tutaj. Obradowali genau tu, kaj teraz są te strumy. Hotel Proskę Ja, tutaj to był. był hotel Proskę. On został zbulony, on był jeszcze do lat 80. XX wieku. Rozmaite funkcje miał, ale w tym czasie to był najbardziej galantny hotel w całej dziedzince, chociaż w tej dziedzince były 4 hotele O. w tym czasie. Po co oni tu przyjechali? Oni tu przyjechali, by proklamować niezawisłą Republikę Górnośląską. I ta Republika Górnośląska to miał być taki sztat na muster Szwajcarii. Taki Genau. neutralny sztat. Genau. Problem był taki, oni się rozjechali po całej Europie, by innych namawiać do tej idei. Genau. No i ta cała Republika Śląska genau nie miała szans powodzenia, bo było dużo sztatów, które ten Górny Śląsk chciały mieć. Polska przede wszystkim, wspierano bez Francją, chciała mieć śląską industrię, bo bez tej industrii byłaby najbardziej zacofanym sztatem w całej Europie, a Niemcy, które tę całą industrię przeca budowały i które były posiedzicielem tego Górnego Śląska od poru wieków, też przeca nie chciały tego oddać za darmo i beztuż te Ślązoki, które rewelowały za swobodnym Śląskim, były i bez Polaków, i bez Niemców zawierane w aresztach, czasem nawet mordowane. Genau. Rzeknij jeszcze, kto chciał tej idei? Angliki, pra? Między innymi. Ja. Czemu Jedynymi, oni? którzy wsparli ta ideą, to była Wielkobrytania, bo Jako Englanderia, sztat. bo Englandery chciały mieć, tak, co by Francuzy, które były ich największym przeciwnikiem do pierwszeństwa w Europie, co by nie mieli takich zysków. Genau. Oni te zyski mieli bez Polska, która Ja, była ja. ich sojusznikiem. A zaś, co by Niemcy, też za bardzo Genau. nie rosły prędko w siła, Genau. beztuż ten Górny Śląsk byłby takim buforem Ja. pomiędzy tym wszystkim. No i nie? Wielkobrytania też by miała udziały tutaj, No tutaj toż- w tym, Ja. tej całej industrii, No pra? jako wspierający, No. nie? No, ale Praga też nie była przeciwno, nie? Nie. Powiedzieli, co mogą oddać ta tajla południowo-śląska, cieszyński, łopawski, karniowski, i też powiedzieli, co mogą to szafnąć, no ale tak jak domy, przede wszystkim Francja, co główne skrzypce grała i we Wersalu, nie? Co tam wszystko łonaczyli po I wojnie, no była przeciwna, no i pomogła Polsce. No ale o tym jeszcze za chwilkę. Słuchaj, no ale tutaj nie wszystkie śląskie opcje były, nie? No bo nie było Korfantego, Nie. nie było socjaldemokratów, nie było komunistów. Czemu ich nie było? Niektórzy socjaldemokraty byli, ale w większości nie było. Przede wszystkim nie było komunistów, bo to mamy ten czas, kiedy w Niemcach jest listopadowo, rewolucją. To była rewolucja bardzo srogo. Przecież cesarz Niemiec musiał się ewakuować do Holandii. ja. I to był kryzys cesarstwa niemieckiego. Genau. Była taka obawa, beztoż ta bitwa pod Warszawą, polsko-sowiecką, Ja. polsko-bolszewicką, znawcy geschichte na świecie uznali jako jedna z najważniejszych na świecie. Sama bitwa można nie, ale kiedy te bolszewiki przeszły, to w Niemcach przecież były rady robotnicze, Genau. które by im Genau. kwiatkoma by ich przywitały, a Genau. Francja była zawsze lewicowa. A tutaj być może byłaby Śląsko-Republika Rad. Tuż w Kozielski więzienie było opanowane przez rady robotnicze. Wszystkie więźniowie, aresztanty były w pewnym momencie wypuszczone. Tu też się dużo działo, Ja. a może krótko. Musimy jeszcze powiedzieć o ważnych politykerach, o których się nie godo na historii kaś we szkołach, które tutaj były. No, Karl Ulicka, którego mam Ja. na tresce, Ewald Latacz, Józef Kożdoń, no i inksi. No tych trzech chcę przede wszystkim tutaj wymienić. Oni hajali się o niezawisły Śląsk. No, Uliczka jeszcze nawet po potajlowaniu Śląska
po polskiej stronie Kustos, a po niemieckiej stronie Uliczka. Całki czas jeszcze próbowali opinię publiczną europejską przekonać do tej republiki. I to jest polityker, który był prześladowany i od Polaków, i od Niemców, nie? No, Niemcy go w 1919 roku posłali do aresztu, a Hitler go w 1942 też posłał do lagru. Genau. Jeszcze trzeba powiedzieć, że Karl Ulicka był księdzem. Genau. On był księdzem. Księżmi byli też bracia Reginkowie, którzy napisali genau. ta Oni jeszcze odezwa czas do ludu wspomnieć. Górnego Genau, Śląskiego, genau, nie? genau. Żeby się we swoje ręce wziąć śląski los, a nie spuszczał się ani na Niemców, ani na Polskę. Nie? Genau. W maju 1921 roku była bitwa o Kędzin. Bitwa polskiego powstania. Te powstania są mianowane śląskimi powstaniami propagandowo, no a powinniśmy to mianować albo śląską wojną domową, albo genau tymi polskimi powstaniami, albo ekstra operacją militarną na Górnym Śląsku, albo wojną polsko-niemiecką, I całki czas godomy o Annabergu. Bitwa o Annaberg, to fest ważne, to każdy wie, no ale tu w Kędzinie była największą zaczepną operacją tego trzeciego polskiego powstania. Rzekł mi trochę na ten temat, bo trochę więcej wiesz. Wiesz co, po pierwsze, może recht. Ja ino dopowiem, i że ta batalią jest nazywano Śląskim Powstaniem i propaganda godał, i że to był taki oddolny, romantyczny zryw tych Ślązoków, którzy chcieli tej jarzmo pruskie i tak dalej. No, to ani trochę tak nie było, bo w całkim dowództwie, w sztabie głównym było ino 2 Ślązoków. Ludyga Laskowski i z Dziergowic, tutaj niedaleko, Alfons Zgrzebniow. Reszta to były wszystko polskie oficjele. Genau. Wśród frontowców też byli w większości Polołki. Po niemieckiej stronie byli ludzie stąd, ale były też werbusy z Bajerów, z Wirtembergi, z Zaksów, kaj inno. Bez to wojna polsko-niemiecka. Dokładnie. Można prędzej polsko-niemiecko, aniżeli śląsko. Inaczej. Jakby patrzeć na to od dołu, to pośród tych wszystkich werbusów, tych młodych chłopców, a i tych majorentnych chłopów, którzy do powstania poszli, było na pewno moc takich, którzy bili się richtig o jakieś tam ideały, które wierzyli, bo dali się politykierom przekabacić i wierzyli w te gruszki na wierzbie, nie? A przed tym politykierem szło ino o ta industria, o której my go dali, a o los ludzi najmniej, nie? Ale o Annabergu, bitwa o Annaberg była ważna, ona była ważna, bo Annaberg to był taki symbol do Ślązoków ze polskiej strony, do Ślązoków z niemieckiej strony. I bez to, że ona była taką bitwą symboliczną, ale jakby wziąć taki aspekt faktor ściśle militarny i taki strategiczny, to ta bitwa o Kędzin była najważniejsza. No to widać bo tu były ten wielki węzeł. Jak oni, ta strona, która ten węzeł zdobyła albo utrzymała, to miała niesamowite dalsze profity w tej wojnie, nie? Genau. Dali, jak już zdobyli to, pora kilometrów dali, był ten największy port, o którym ty żeś godał, genau. w Koźlu, jeden z największych w Europie. I ten port zdobyty z całką towarzyszącą infrastrukturą, to zaś były dalsze profity. Polska to zdobyła. Ta bitwa tu trwała od 3 do 10 maja i oni richtig to wszystko zdobyli. Ale oni tych profitów nie spotrzebowali, bo te dowództwo miało ze sobą spierki, miało ostudy, miało zwady, nie poradziło się dogadać i tak po prawdzie ta przewaga militarna, którą oni dostali, nie została spotrzebowana. Potem Niemcy przeszły do kontrataku. Jak Niemcy przeszły do kontrataku, to Francuzom się dopiero wspomniało, że są rozjemcami i wleźli między linie polskie a niemieckie, co by Niemcy za bardzo... Francuzery dużo grały na polsko-zajta, Dokładnie. To oni nie byli obiektywni. Ja. Tutaj trzeba jeszcze też powiedzieć, że richtig prawdą jest to, że te partie bojowe niemieckie były fezlagramenckie. Oni bardzo okrutnie się obchodzili niekej z tymi powstańcami. Tu w ogóle ta całka bitwa była okrutna. Całkie te powstanie było okrutne. To nie był romantyczny zryw, to nie było takie fajne coś tam.
To była rzeź, to była bratobójczo rzeź Ślązoków przeciwko Ślązokuma, a jeszcze i tych Polaków, a jeszcze i tych Niemców, którzy tu przyjechali. I tutaj było najmniej 20 pora ofiar takich, którzy Niemcy zabili w okrutny sposób, ta niemiecka struna. Ale to też nie jest ino prawda, że ino niemiecka struna się obchodziła w taki sposób okrutny. Tu stoimy, nie? Tam jest, teraz to jest zajezdnia autobusów, to była prędzej spirytusownia. I tam frajkorpsy tego 9 maja broniły tej spirytusowni. To był akurat frajkorps złożony z chłopów, którzy byli stąd, tutejszych. Jak Polaki atakowali, to mimo, że oni się poddali, to potem rodziny nie poradziły nawet zidentyfikować ciał. Tak były zmasakrowane. Toż jedna i druga strona była strasznie. Tak jak na wojnie, tak jak na każdej wojnie. Ale tu były jeszcze emocje takie, jak to w rodzinie się powadzą, to wtedy jest jeszcze gorzej. Nie? Ludzie wajali wtedy, że Śląsk został potajlowany, że było to pęknięcie, nie? Ale te pęknięcie w terenie, w przestrzeństwie, one nie było najgorsze. Najgorsze było to pęknięcie, które kludziło bez postrzodek ludzkich serców, umysłów i to się durś ciągnie. To się ciągło bez czasy hitlerowskie, bez czasy stalinowskie. Ludzie próbowali wyrównywać rachunki, zaś posyłali swoich kamratów, swoich sąsiadów, swoja rodzina do lagrów hitlerowskich, do lagrów sowieckich. I to się ciągnie czasem nawet jeszcze do dzisiaj pośród Ślązoków. Jest ten bardziej niemiecki Ślązok, jest ten bardziej polski Ślązok. I śląski. A najmniej jest śląskich Ślązoków. A to z kuli tej propagandy, która była naciepowano, nie? Z polskiej strony za czasów II wojny od niemieckiej. Dziel i rządź. Potajlować, rządzić, zabrać śląską tożsamość. Genau. W 1940 roku nazistowski Reskirunek podjął decyzję o budowie chemicznego werku. Mieli produkować tu izooktan. Syntetyczna benzyna pozyskiwano bez uwodornienia węgla. Werk napoczął fungować pod koniec 1943 roku i nie fungował zbyt długo, bo w lipcu 1944 roku na zakłady IG Farben, tak to mianowali we skrócie, napoczły się alianckie naloty. W sierpniu, końcem tego miesiąca musieli na 3 miesiące zawiesić produkcję w zakładzie, no a nie skorzej w 1945 roku wkraczają tutaj już Sowiety i kończą produkcję. Heidebreck to jest ta historia, bo tak mianowali wtedy Khandzin. W 1948 roku nowe polskie władze napoczły tutaj produkcję sztucznych nawozów. Werk azotowy. Do dzisiaj mianujemy te okolice azoty. Srogie to tu jest, nie wiem, dali, no ale wtedy to były ino 3 takie zakłady we Chorzowie, no i chyba we Tarnowie. To się ciągnie fort, pieronie, no, osiedla tu nie skorzej powstały. Na drugiej zajcie mamy glajzy, widać co mamy tam cugi, takie wagony, do których ładują te, myślę, no nie wiem jako to tu je nie zną się na tych chemicznych wytworach. Słuchajcie, jeszcze co do tych nalotów, żebym zapomniał powiedzieć, co bombardowali też Blachownia, no ale bomby spadły też na pobliskie Koźle, Altkozel wtedy i Brzeźce. Byliśmy we Starym Koźlu, godaliśmy, tam przy kościele na Kirchhofie je Dynkmal, kuzocy poległych. Ja, niestety alianty też, to też były zbrodniarze, które niszczyły cywilną ludność. Tutaj we Heidebreck, genau na IG Farben było 13 nalotów, jeśli się nie mylę. Wiele bombów spadło. Co były już takie czasy, nie wróciły. Cierpiała niewinno ludzkość. I to nie ino Niemcy, nie ino Sowiety, no ale też Amerykanie, też Angliki, Wielkobrytania,
popełniały zbrodnie za czasów tej II wojny. Rostomili, dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, co moc żeście wynieśli z tego tajlika. Za tydzień będziemy dali na tych placach. Sławięcice, Kłodnica, no i Łodra. Obejrzymy, co nasz fan nam narychtuje. Wszystkiego Wam nie pokorza, no bo Khandzin, Koźle to jest tak srogi plac. O tylu rozmaitych historiach. We filmu o Koźlu też Wam żech wiele nie pokazał mógł, żech Wam pokazać jeszcze bardziej ta Stadtteila portowo. Tam były hotele, tak dalej. To, żech się dowiedział niedawno, kiedy żech obejrzał film od Piotra Zdanowicza, który kręcił Krzysztof, my się dzisiaj z nimi trafili. Ja. Fajniście to tam było, a wszystko je tam zniszczone. Tyle na dzisiaj, bo ciągnie ten tajlik. Widzimy się za tydzień. Abonirujcie, filujcie mnie na Facebooku i Instagramie. Bawcie się.